Isa Huh? lang. Ha? Isa lang yung yan. Hindi ikaw. Ako yun. Ako yung hindi mo. Ha? Ako na yung sexy. Ako na yung singsing mo. Pak! Pak! Sinong pak? Hindi kita. Hindi Hindi ikaw kayang iwanan. iwanan. Kahit ano ba? Ako ay husgahan. Husgahan. Hindi ikaw ayang iwanan. Kahit ano ba tayong iwanan. Tanood ko. BFF. Tayo na maging best friend. Best friend forever. Tayo na maging best friend. Best friend forever. Anong pangalan mo? My name? My name is Yuli. Doon ka sa malayo ulit mo. Hello everybody. Hello everybody. Ako po si Yuli. Nakatila po. Balok is City. Pampanga City. Anong talent mo? Kanta. Ano? Anong gusto mong kantahin? Roar. Okay. I've got the... I love it to tiger. Fire. Dancing to the fire. So I treasure. You're gonna hurt me. Roar. Oh, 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 oh. Roar. Oh, oh. Hurt me. Roar. acting. Roar. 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 I got the other tiger. Fire. Dancing to the fire. I get tangled. You're gonna hear me roar. Oh, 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 oh. Roar. You're gonna hear me roar. Yun dalang Mrs. Real. Huh. Tapos na yun. Ano lang gusto mo? Yung dance mo. Sabi nga, wag kang mag-eh. Tapos na, acting mo.